Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman ya. Kembali lagi teman-teman bersama saya di Sabta Channel ini teman-teman. Nah, kegiatan Sabta Channel kali ini teman-teman ya, kita nggak mikat burung, cuman kita akan mengamati. Ini kebetulan sekali Sabta Channel ini menemukan sarang burung kipasan atau murai gila yang sering biasa dipanggil di sini teman-teman. Nah, di video kali ini ya teman-teman, Sabta Channel akan mengamati bagaimana indukannya mengeloloh anakannya ini teman-teman ya. Cuman memang burung kipasan ini yang Sabta Channel temui ini udah berumuran sekitar 2 mingguan teman-teman, kurang lebih ini 2 mingguan udah besar ini, udah siap mau belajar terbang dia teman-teman ya. Cuman burung kipasan ini nggak bakalan Sabta Channel ambil teman-teman ya, biar aja dia hidup di alam liarnya teman-teman ya. Nah, bagaimana teman-teman, kelanjutannya tetap di Sabta Channel teman-teman. Nah, lihat nih teman-teman ya, ini indukan kipasannya ini Sabta Channel udah di dekat dengan sarang burung kipasannya ini nih teman-teman ya, lihat ya di sana itu. Nah, itu ada anakannya itu teman-teman. Nah, ini Sabta Channel baru dekat di sini aja ya teman-teman. Ini indukannya udah marah dia, udah sana sini, udah ribut ini teman-teman. Bagaimana kelanjutannya kita lihat aja teman-teman ya. Sabta Channel akan meletakkan videonya di sini, kamera Sabta Channel di sini, dan akan mengamati bagaimana proses indukan kipasan ini, murai gila ini meloloh anaknya teman-teman ya. Jadi jangan lupa teman-teman di like, subscribe, dan komen teman-teman ya. Bagi teman-teman yang baru datang di channelnya Sabta Channel, jangan lupa ya teman-teman ya, dukung terus di Sabta Channel teman.